الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier bann hadith, li finn fer nou konn konsernan bann kiksoz ki ariv enn dimoun avan ki so roh sorti dan so lekor, kan roh la inn fini kit so lekor, kan pe sarye so janaza, kan finn met li dan so kabar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann informasion la, li finn donn nou. Li finn donn nou sa bann informasion la afin ki nou kapav prepar noumem o mie de nou posibilite pou nou fer fas a sa bann realite la. Par exanp, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone kan anz de lamor pe vinn tir enn dimoun so roh, ki bann anz ki vini. Answit, kan sa roh la inn fini kit sa dimoun la so lekor, kot li ale? Li mont lor lesel. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone kan finn met enn dimoun dan so kabar, ki ariv li? Ena de anz ki vini, ki poz li bann kestion. Tousala Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone. E se bann konesans de linvizib. Fode nou pas a sa etap la pou nou konpran vreman kouma li pou ete sa bann sitiasion la. E enn parmi bann kiksoz ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, ki inshallah nou pou aprann dan sa kelke minit ki ena avek nou la, se konsernan kan pe sarye enn janaza. Vedir kan bann dimoun pe sarye enn janaza lor zot zepol, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sa dimoun ki dan sa janaza la, li koze. Li koze, wi. Petet nou pou trouv li drol. Sa dimoun la, li mor, kouma li kapav, li pe koze? Me nou, nou krwar dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so parol. Nou kone, sa profet la, zame li finn koz kiksoz par limem. Zame li finn dir kit parol dapre so pasion. إن هو إلا وحي يوحى. Tou seki li finn fer nou kone, li finn ansegn nou, se bann revelasion depi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith ki trouv dan Bukhari, kan bann dimoun pe sarye enn janaza lor zot zepol, si li ti enn bon dimoun, li koze, ki bann parol ki li dir? Li dir, "قدموني، قدموني, amenn mwa vit, amenn mwa vit." Kifer li dir sa parol la? Parski li anvi, o pli vit posib, li gagn bann rekonpans, bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rezerve pou li dan kabar. Linn fer sakrifis, linn pran pasians pou li viv lor sa dunya la, avek lafreyer Allah, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, la linn fini mor, direksion so kabar, pe amenn li ver so kabar. Donk, li anvi, li inpasian. Kan eski li pou zwir de sa bann faver, bann rekonpans ki Allah finn rezerve pou li la? Lakoz sa, li dir, "قدموني، قدموني, amenn mwa vit, amenn mwa vit." Me si li pa ti enn bon dimoun, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, li dir, "ويلها، أين تذهبون بها؟ أين تذهبون بها؟" Kot zot pe ale avek sa janaza la? Kot zot pe ale avek sa janaza la? Vedir, kifer zot pe al laba? Kifer zot pe amenn mwa ver mo kabar? Sa dimoun la, li pa pou kontan pou al ver so kabar. Kifer? Parski li kone se soufrans ki pe atann li, se pinision ki pe atann li. Li pa'nn viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, li kone, dan kabar, li pou al soufer, li pou al gagn pinision. Donk, li dir, "Kot zot pe amenn mwa? Kifer zot pe amenn mwa laba?" E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki tou kiksoz tann so lavwa. Sa dimoun la, tou kiksoz tann so lavwa. Tou bann kreatir tann so lavwa. Vedir mem bann zanimo tann sa dimoun la so lavwa. Eksepte insan, eksepte dimoun. Dimoun pa tann sa, selwi ki dan janaza, li pe koze la, nou insan, nou pa tande. Bann dimoun ki pe sarye, zot pa tande. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, si zot ti tande, zot ti pou tom san konesans. Zot ti pou tom san konesans. E Allah subhanahu wa ta'ala ena so sazes ladan. Kifer Allah pa finn fer insan tande. Petet, nou pa ti pou mem rod sarye janaza lor nou zepol. Nou pa ti pou rod mem al anter nou bann fami, nou bann kamarad, bann ki finn mor. Si Allah ti fer insan tande, insan ti pou tom san konesans. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki li fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki li fer, ena so sazes ladan, kifer Allah pa finn fer insan tande. Donk sa hadith la, ser frer, ser, pe montre nou ki nou bizin fer zefor pou nou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou pran pasians, nou viv avek lafreyer Allah ziska nou dernie moman lor sa later la, afin ki kan pe sarye nou janaza, nou kapav dir, "Amenn mwa vit, mo anvi gagn sa bann zwisans, sa bann faver, sa bann rekonpans ki Allah finn rezerve pou mwa la." E non pa nou viv dan dezobeisans Allah, pou apre nou pou dir dimoun, "Kot zot pe amenn mwa? Kifer pe amenn mwa dan mo kabar?" E kot laba nou pou al soufer. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.